UPC panin ah Pi Dawtate event sumpi a cih a thei lo khat zong kei ni in ah, ui ai bang a ham kei, awng kei cih dan bel a hi thei sam kei mate, kua bang bang a kuamah e kei ni maw. Ui ai tawh kibang. Event sumpi nang khuak bilbel khong tawh tel zo lo ding, nang i khuatak khuak tawh bel tel zo lo ding e. Event sumpi ukeng sialkhe khap sungah ukeng khat, sialkhe khap sungah tui tawm khat kivung in ah ukeng khat a, tua sungah ham in ah ukeng nu khat nuamsa lua cia ciak ziahziah in ah, tua ni khat ni nih khong ni a sa le kang in ah a sih tawh kibang pian ci mai ni mate, a sia hi peuhmah lo. Ciang a event sumpi tel lo na hi ciang a maw taw, hai ot gawp na hi ve. Ci ni na khasia kei uh maw. Sia Pum Nang ci ni, Topa an huanhuan pen amau doctor bang a na pia kei hi in ah, i cia simmawhna hi lo maw. A kitheihsa amah pen Topa an huan hi lel in ah, an huan pan a khangkhia to pen RC te Lai Siangtho teng in ah khunkhenna khong a na pia toto hi in ah, uptak zong ken sa lo, amau doctor piak hang a kei bang uptak santak zong sa khol lo lele. Tu sung tengah a thang vangvang ahi event sumpi a kici pa ong hai ciakciakna thu tawh kisai ong hanthawn nuam hi. Catholic pawlpi sungah a diakdiakin a om Christian te na zang comment sung khawngah na na zang kei un maw. Mi bangbang gen zong hai si ciah si khawng, cih khawng mate, nang pa cih khawng bangmah thei kei te cih khawng maw. Kammal pen zai mahmah ni te, Kawlte pawh le zai mahmah. Tua bang pen Christian dan hi lo mate, i sungah nungta Kha Siangtho om lo mate. UPC panin ah Pi Dawtate event sumpi a cih a thei lo khat zong kei ni in ah, mi gen khat peuh um lo ding e mate, hi lo maw le guai. Event sumpi tua UPC te ka cih pen tua sorry ong ci hi lel ing. I Topa Pasian hehpihna hangin ah Cingpi vun ka silh theih zawh pen sawt mahmah ta hi. Khatvei le la ukeng tawh kibang ong kici hun zong om in ah, khatvei le la uihai tawh kibang ong kici hun zong om lo zen hi. Khatvei le la khuata mipa cin simmawhna zong ong lut thei zel in ah, khatvei le la i man khawng ahi lo lo a ong kibawlsak hun zong om in, eima laikhak ahi lo Messenger khawng panin ah eima laikhak bang lian dingah ong na kibawl tawmsak hun zong om lo zen hi. Bangbang hi ta se mah le Philippi a lian 4 neu 12 pan 13, ka sunga ka neih Jesu Khrist vangliatna hangin tua nate khempeuh tungah thuak zawh nading thahatna ka nei hi. Praise the Lord. Topa minthanna khempeuh tang nget ta hen. Amen. Dah mahmah ta leng nui siusiau a a dah lo ka bat theihna, hehna hanga paukhelh gawp nadingte pan ong kemin ong control pen ka sunga ka neih Kha Siangtho ahi hi. Ukeng tawh kibang, uihai tawh kibang, khuata mipa cia simmawhna a thuak event sumpi pen pau kibang lo namdangte tawh Pasian in ama na semkhawm dingah khuapi sungah na koih ziau maw kai ve. Halleluiah. Mite an hun hon khat hi lele cia simmawhna a thuak Sia Pum Nang pen Pasian in an huan buk pan lamto vingveng in ah gam minthangte khawngah ama thu le late pulak khia ding le tintan a pia ziahziah dingah Topan mun citengah an lim nono khawng nesakin na puak kawikawi maw kai ve. Halleluiah. Topa nasep theihna maw ute naute lamdang lua hi mai hi. A kiphat cih dan lamin ah ong laksak kei unla, tingkhansa i ngah theih khak leh cih deihna tawh thu khat kong gen ding hi. Khatvei Hindu niangtuisai khatah ka va tu ta leh niangtuisai neipa ka kiangah ong pai in ah Mangkam tawh ong na hopih hi. Are you a Christian? Christian na hi hiam? Ci-in ah ong dong hi. Ken zong hi mah ing, yes, I am, I'm a Christian. How did you know that? Ong bangci theih na hi hiam? Ci-in ah ka dot kik tak ciangin ah niangtui na dawn ma-in thu na ngen masa hi, ci-in ah ong dawng kik hi. Ute naute, mite nang ong muh takteh Jesu tawh kisun ong sa mah ding uh hiam? Mite na aw a zak takteh, nu e, Jesu aw tawh kisun na lawmlawm e, ong ci mah uh diam? Mite na hekzia, na tatzia ong muh tak ciangin, nu e, Jesu tawh kisun na lawmlawm e maw, ong ci mah uh diam? Thu um lo mite nangawnin ong muh tak ciangin, aw, tanglai-a Jesu hi ngelngel nite ong cihzah khop dingin i nuntakna Jesu tawh a kisun mah hiam? Leitung kumpi khenkhatte in ah i Topa Jesu pen gumpa honpa in a sanzawh loh sam uh hangin ah mihoih mahmah khat hi ci-in ah na sang ciat uh hi. I Topa Jesu pen Pasian takpi vantung panin hong kumsukin leitungah lupna nuam, delhpha nuam, inn nuam, lo nuam tampi tak om mah ta se le, buhtu buhphawte delhpha in zangin bawng an nekna kuang sungah naungek khatin hong kisial hi. I Topa Jesu in ah kiniamkhiat un ci-in a kampi bek tawh hong sawl loin ama nuntakna mahmah tawh kiniamkhiatna hong lakkhia hi. I Topa Jesu amah mah hong kiniamkhiat masa hi. Makaipi takpi a niam penpen khebul ah tusukin a nungzuite khe a ban a banin silsak mawk hi. Vantungah i Topa a kahtoh ma-in i etteh theih dingin hih leitungah ama gamtat hoih tampi tak hong nusiat hi. Tuate ei tapidaw thu-um mite in etteh in mitsuanin mailam nawt ding hi hang. Lungdamna Gospel Lai Siangtho Mate lian 5 a neu 13, note pen leitung mite adingin ci na hi uh hi. Tua ci alna bei le a kialkiksak theih nading lampi om nawn lo hi. A kizat nading zong om nawn lo a, mite in tuancil gawpin kipai lel ding hi. Tua ahih manin ah a diakdiakin ei Pasian thugengente pen i al ding pen kisam mahmah hi. I alna bei le Pasian thu i gengen hangin mite in lim hong sa thei nawn lo ding hi. Tua ahih manin a kuakua kei a kipanin ah i testimony a limcit mahmah ding pen thupi mahmah hi. Ka thukhupna nadingin ah James laikhak a lian 4 a neu 10, Topa mai-ah kiniamkhiat un, tua hileh aman hong lamto ding hi. Tua ahih manin hih leitungah i Topa i hong nusiat kiniamkhiatna la-in puan bangin silhciat ding hi hang. Amen.